Раздӕр ма уын кӕй тыххӕй радзырдтам, уыцы ирон лӕппу Гуыриаты Зауыр ныртӕккӕ ис Татарстаны. Цалынмӕ йӕ чысыл хъӕдгом бадзӕбӕх, уӕдмӕ уал сфӕнд кодта республикӕйы сӕйраг горӕтимӕ базонгӕ уӕвын. Ацыд Казанмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ диссаг! Ӕнӕнхъӕлӕджы фембӕлд ӕндӕр бӕлццоныл. Йӕ ном Руслан Внедорожный. Уый тыххӕй дӕр уын хъусын кодтам. Мах лӕппу фистӕгӕй цӕуы, Руслан та йӕхи хӕдтулгӕйыл ӕмӕ йӕ чысыл къӕбылаимӕ. Кӕрӕдзийыл балцыты зыдтой социалон хызӕгтӕй. Ныр сын фадат фӕци лӕгӕй-лӕгмӕ фембӕлынӕн. Зауыр фистӕгӕй араст Владивостокмӕ, Руслан та цыппар цалхыл йӕ фӕндаг хъуамӕ ракӕна Дзӕуджыхъӕуыл. Фыццаг хатт не рбафтдзӕн нӕ республикӕмӕ. Дыууӕ фӕндаггонӕн хорз амал фӕци кӕрӕдзийы хуыздӕр базонынӕн, чи сӕ куыд арвиты йӕ бонтӕ, уый радзурынӕн. Нӕ редакцийӕн ацы видеоӕрмӕг нӕ бавгъау кодтой. Сӕ иу дзы нӕ фыдыбӕстӕй дӕтты салам, иннӕ та йӕ фидӕны фысымтӕн. Дыууӕйӕ дӕр Ирыстоны тыххӕй дзурынц. Дзӕбӕх ут, Ирыстоны адӕм! Казани стӕм, Русланимӕ фембӕлдыстӕм, хӕдтулгӕйыл распас кӕны йӕхицӕн цӕлхытыл хӕдзар сарӕзта, Уӕрӕсейыл распас кӕны ӕмӕ ракӕс-бакӕс кӕны. Замманай удыхъӕдимӕ адӕймаг у. Фидар нын ут, ӕнӕниз ут. Привет, Владикавказ! Скоро буду у вас в гостях. Очень надеюсь к вам доехать побыстрее, успеть к Новому году и Новый год встретить уже во Владикавказе.